Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa dengan Dinka, Arkan, Bilkis, dan Bilkis. Hari ini kita senang banget karena kita akan buka Pop Toys. Nah, Pop Toy ini ada yang laki-laki dan perempuan. Ini tuh kita belinya di Alfamart. Nah, sekarang kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka yang laki-laki dulu ya. Ini penasaran isinya apa? Ya, coba nih. Kita giniin dulu. Wah, kayaknya gak ada isinya deh. Ada lah. Coba. Oh iya, Pop Toy ini harganya 10.000. Kalian bisa membeli di supermarket terdekat. Apa isinya? Apa ini teh? Kita dapat apa coba? Dapat Laka Dino. Ini apa ya? Bagi kalian yang tahu komen ya. Oh, ini itu kayak binatang-binatang gitu deh. Nah, ya. Nanti kita jelasin. Kita taruh sini dulu. Pop Toy pertama. Next, yang perempuan. Tidak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nggak bisa buka. Nah, kita simpan dulu, singkirkan di sini. Apa ya? Takut susah terjadi. Ini apa itu? Dapat. Wah, besar banget. Oh, gelang. Dapat gelang. Begini teman-teman. Bagus. Gelang. Ya. Ini Pop Toys yang kedua. Ketiga, Bilkis buka. Yang laki-laki dulu. Laki-laki. Langsung. Wow, Bilkis langsung. Hebat ya teman-teman. Wow, dapat Lego. Wow. Lihat. Nah, nanti yang ketiga. Ini buat main masak-masak. Ya, oke. Dan yang terakhir kita buka bareng. Let's buka. Dapat apa ini? Apa ini? Wow, ini surprise banget ya, Hello Kitty. Kita dapat Hello Kitty. Yeay. Kita buka. Nanti. Yang keempat teman-teman. Nah, gitu. Itu semuanya. Kita mau buka yang mana dulu ya? Aku ini. Oke, akan dulu. Yang pertama, dapat buat barang-barang. Apa ini? Dapat lumba-lumba teman-teman. Ternyata ini gantungan lumba-lumba. Ini bisa buat mandi tuh. Imut banget kan? Dolphin. Next, ini kita mau buka yang kedua. Itu gelang flash mode. Nah, ini bisa buat main game-gamean. Ada berapa? Ini apa ya? Ini gelangnya gitu. Dan buka dong. Ada. Ini dong. Wow, cuman itu caranya, cara pakai. Wow, buka. Coba dan aku buka ya. Gitu. Oke, kita buka. Wow. Kita dapat gelang ini. Aku pakai ya. Gini. Gimana deh? Ini. Susah itu. Nempel banget soalnya. Masa laki-laki pakai gelang. Nah, udah aku pakai. Next ini buku-bukunya. Dan nih. Oh, ini dapat ini. Mau lihat. Dan next yang ini ya teman-teman. Ini Lego. Kita buka. Kayaknya akan pasang dulu, terus aku sama Bilkis mau unboxing ini. Ini kayaknya tentang di pantai deh, karena dia tuh pakai ini kacamata. Ini yang apa gitu nih teman-teman? Oh, aku tahu ini itu cincin. Dan kita buka ini ya. Next. Hey, lihat ini. So magic. Aku nggak tahu bukanya gimana. Bantu dulu ya. Tahu nggak teman-teman? Bantuin dong. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya kita perlu gunting, pisau atau cutter ya. Coba siapa yang mau ambil? Ini bisa dipencet.
Oh. Oh, Apa? dapat lagi. Oh, ini jepitan rambut yang Me and Me. Aku pernah nonton ini. Kalian suka kan? Kita jepitan rambut. Dan apa? Dua, dapat ini dua dan dapat ini. Wah, super banget. Ini Wah, hebat banget ya. Ah, di sini itu. Tunggu. Oh, Di sini itu seperti ini. surprise. Oh, jadi kita dapat season yang ini. Oh, yang nggak salah, yang ini pertama. Dan coba nih, sama persis gak ya? Iya benar teman-teman. Persis Sekarang banget. kita mau buka yang ini ya. Dah, ya yuk kita buka yang ini. Aku mau pakai Dan si cincinnya. titis. Mana titis? Tuh. Cincinnya nanti kita buka. Ada Nira. Oh, sini yuk, sini. Makan apa itu? Nih Nira. Nah, kita buka biar kita taruh lagi biar gak berantakan gitu. Masukin ke ininya. Nah, kita bukanya Kita gini. bukain. Gimana ya? Susah kayaknya. Ini Bisa nih. tuh. Ini aku juga mau main. Barengan ya. Ini kan kita beli untuk bersama. Aku mau taruh lagi nih ya. Di sini. Ada topengnya teman-teman. Bagus ya. Topeng. Kasih tahu dong ke teman-teman gimana gitu. Bentar kalau udah dipasang. Dan ini yang help video tadi itu cincin ya. Awas bilongan, doang ke sana lagi. Oh, Lebih ada Mbah tiga lompat. dan Bahdun. Dan yang satu mana? Dan ada Ati. Hati ya ke sana. Hati. Pindah. Oh my god. Oh, Nggak apa-apa Ati. Nah itu. Cuk. Ini ada Bilqis Bahdun. Bagus. Ini gelang aku udah pakai tuh Ati, lihat. Jangan bertengkar. Bagus Ya, ya. ke sana lagi jangan Ada bertengkar. teman-teman. Nah ini syuting, awas dadah syuting, ya, sama ya. Sok tuh. Dolphin. Sok buat mandi Ati ya. Nih, Dipencet Mud. Kayak gini bahasa Inggris. Artinya apa ya? Kurang tahu aku. Oh, aksesoris ini ada 8 color, 8 macam. Egg coloration, LED precision. Apa? Oh, ini tuh ada lampunya. Ini aku yang nggak dapet lampu. Katanya itu lampunya ya. Aku dapet yang biasa. Nanti dapet yang ini kayaknya. Nah, wah ini tuh isinya gini nih. Kalian lihat. Oh, teman-teman. Ini gini nih, gini. Dut. Kalau kita pencet jadi matanya. Tuh, Ati seneng banget. Ini tuh isinya jepitan rambut Nira. Abi. Ini punya siapa Nira? Punya aku. Mau? Terus potenya semuanya. Boleh? Poteh. Iya. Ati seneng tuh. Hore, gimana? Malam-malam teman-teman buka mainan ya, unboxing. Jam berapa gitu? Buat teman-teman jadi ini itu. Ups. Buka ini. Kayaknya ada yang jatuh deh. Itu. Itu. Ini tuh yang dibikin Arkan. Atai. Manusia Lego. Dimas Arkan. Nah, gini. Oh, ada aliennya. Sama semuanya dengan buku. Enggak, ini nggak bisa dibuka, nanti aja ya. Ini buat cincin. Bilqis ada 10.000 dapat kayak gini kan. Wow, surprise banget ya. Oh, dari ini. Ini manusia. Ini bukan.
Nah, biar gak hilang-hilang, kita taruh dulu ya. What's this? Talan. It's not tomatoes. Ini gelangnya. Aku mau taruh sini aja. Ini gelangnya kayak gini. 4, 5, 6. Wow. Lihat. Ini matanya. Mau. Mau deh. Bareng ya. Gimana? Kok nggak ada caranya? Ya bentar. Mana plastik tadi? Bilkis. Kalau pati jangan bertengkar ya. Itu. As. Mbah Tun tak sholat sini, Mbah Tun. Oh iya. Nah teman-teman, karena rusuh banget kita stop dulu, nanti bersambung. Oke, bye. Kalau udah ada hasilnya, nanti aku kasih tahu lewat foto. Dadah dulu semuanya. Dadah. Jangan lupa subscribe. Dadah.